Díobh so seo é na bailí le haigenacht agus just has to go é sin a bhíú beáin rih é sin thuirtríh. So an obair nua atágin ná nodaireacht Feidhmeanna agus bhí sé sin agin in our rang I ré an blian. So mna cehna é dúirt mé cúpla lá roimh amach thug mé an hólas seo díobh. Tá taithigin ag dé lá le línta ag scríomh sa slí seo y corpna 3x líad dó. Anna taithigin sin. So dúirt mé anamile le haig y ná f of x. Okay, so is féidir leat é a scríomh mar seo. So chuann tú isteach an x agus fáin tú amach 3x líad dó. Seo slí eile a rís gur féidir leat é a scríomh. Má chuann tú isteach an x, so rís sin an ionchur, an sin fáin tú amach an ascur, an rud ag an hagan amach as. Okay, so in nachás is féidir leat y ag léice ar f of x. Okay, má tá tú níos sásta lei sin. Okay, so can é sin a chur bhaim lenar obair bhaile. So dúirt sin seo má tá f of x corpna 2x líad 3 feig f of 1. So an rud go gagta sa scríomh ná agus tá mé an cé ceannaíanamh ná má tá f of x corpm le 2x líad 3. Well, catág tharlaí don x tá tú olrú éfa dó agus ag tógáil 3 as. So déanaan rud céine le 1. Olrú é faoi dó agus dalig a 3. So sin a méid a gag tú dhéanamh dó fá 1 sin dó, tóg 3, sin lúd a 1. So beg do freigra, beg f a 1 corpm le lúd a 1 sa cás seo. Déanaan tú rud céine an seo, má tá f of x corpm le 4x líad 5, má tá f of x corpm le x carnatha líad 3, déanaan rud céine an seo. Rud céine má tá f of x corpm le 5x, 5 líad 2x, agus an seo. Okay, so tá sé beáin de friúil an seo. Déireann sé má tá f of x corpm le 5x líad dó réitigh na corpmódaí. So is corpmódaí iad seo de bhór go bhfuil an cuairtha corpm an seo. Okay, sin an tain fág ar féidirling corpmódaí ag léach orthú. Okay. So an seo, in nona de f of x corpm le 8 a scríomh, tá méid chun fécant ar an f of x is corpm le 5x líad dó. So tá méid chun scríomh in nona de f of x, tá méid chun 5x líad dó a scríomh, agus tá sé corpm le 8. Okay, agus as seo, ní caitheméid ach an corpmód réiteach. So bhí an slí seo agin, or corpmód réiteach, so tá méid a géirí fáil réig leis an lúd dó, so chuir mód dó le gach taobh. An sin 8 mód dó sin 10. So nis tá 5x corpm le 10, báling fáil réig leis an 5 fáin x, so cad é a bhallart de fá, well sin roint. So tá méid ag roint ar an rud tá méid a géirí fáil réig leis. Tá méid a géirí fáil réig leis an 5. So anis tá an x corpm le dó. Agus déanann tú rud céine leis na ceisna eile. Ceiste 10. Mar seo a hanítar fáim. So this is how the function is defined, a hanítar. A rís, anamile le haig f agus an gá x sin ná f of x. No is féidir leat a scríomh y. So tá y corpm le 2x líad 7, nó tá f of x corpm le 2x líad 7. So feig f a 4. So in onad f of x corpm le 2x líad 7, beg tú scríomh, okay, cad é f of a 4. And caithfid tus é sin a líne isteach. An sin déireann sé feig an luach ar cé a ágan go bhfuil sé seo corpm le sin. So rís an tain rud a déanann tú ná scríomh an corpmód a thug siad dit. And in onad f of a lúd 3, tá tus a chuna bheith ag scríomh, so teag an seo, má tá f a 4 corpm le sin, cad é f a lúd 3, a rís chuir isteach é iad a corpmód agus feig é. An seo tá siad ag géirig f of a 3, so chuir é sin isteach, cad é f a 3, chuir isteach é iad a corpmód. Okay, so beg tú a chur é seo an sin, and in onad an f a 3, cabbé freigar fáin tú an seo, beg tú a chur isteach an seo né. So beg corpmód agat, agus ag deir beg tú obalta cé áil. Agus ceist a 15. Mar seo a hanítar an aim sin. Okay, so this is defined basically. This is how the function is defined. It's come láat frí hanítar
tá tú just I géirig tá f of x chom le sin nó níos déanaí bemid gus mí fé y chom le hain mod a dó haar x. Feig luch f lúd a cahar agus f a hain haar cuig. A ríis an rud céine in nonad x an seo, so nonad hain mod a dó haar x, beag tú Cleachtadh hain mod a dó haar lúd a cahar agus hain mod a dó haar ein cúigú. Now beidir gohfuil a grá God consta tá mé kind of obta é sin aanamh. Well lads, an ormhán sin an fá gohfuil si dain tá na freagraí ag an ormhán, so lig an ormhán é seo I aanamh dit. Ná bí I géirig é seo I aanamh. Ach go bhfuil mas má leat, agus má tá tú I géirig é sin aanamh, smínig fi sin dó roint ar códán, tá sin an rud céine ná, chur an códán bonus cion agus alrig. So fine tú de. But is féidir leat just an ormhán a ligint é sin aanamh. Okay, so sin cuid I, déanta, feig an luúcar x ágan go sin f of x chom le dó. So má tá f of x chom le dó, cad atá arós a going méallar f of x a ríis? It's hain mod a dó haar x. So you have hain mod a dó haar x chom le dó réitigé sin. Agus tá mé conéis sin a ágáil díobh, because tá sé anna cosú leis an ceann hús an seo, agus ceapan go méid sé bobbalta I aanamh sibh hain. Okay, good night, live.